thupi kha bulletin ah kan rak hmu ding ih, Pathian hrang thil harsa a um lo nain ti kha a si. A tawpnak ih nain timi khan, nan thinlung ah thusuhnak a lo pek ve ka zum. Ziangruangah so Saya Henry hin Pathian hrang thil harsa a um lo ti men loin nain timi kherkher a bet timi kha tuihsun ni ah Pathian hrangah thil harsa a um lo nain timi hnuai ah thupi pathum kan zohkhawm ding ih, cumi hlanah Pathian hrangah thil harsa a um maw timi Bible hmang khat in kan zohkhawm ding. Curuangah thungaithlak suah in Pathian thu lamah kan thinlung sangka kan ong ding ih, Pathian in ziangha tuihsun ah hin kei hi in zirh ding timi, thlarau lam thinlung sangka ong zet kan ngai ding khal kha ka van lo sawm si. Asilen kan ṭhumawknak ding Bible bung cang ka run siar ding. Jeremiah bung 32, Jeremiah bung 32 cang 17nak kha hmaisa bik ka siar ding. A lian bik Bawipa, lei le van hi na cahnak le na huham in na tuah, na hrangah a har tukmi zianghman a um lo. Jeremiah ih thlacamnak si. A lian bik timi cun a nasa bik, a cak bik, a fim bik, huham thil ti theinak hi khat Pathian, na cahnak le na huham in a um lomi lei le van na sersiam ih na hrangah hin a har tukmi zianghman a um lo a ti. Culen kan bulletin ah hin ka run tarlang lo nain cang 19nak te hi ka duh tuk ka run siar bet ta ding. Nang cu thil ruat thiamtu, maw, remruat thiamtu Pathian ih sinak a run puang lang. Mangbangza thil tuahtu na si. Pathian in Bible sungah mangbangza a tuah ih, tuihsun ni khalah kan nunnak le na nunnak ah mangbangza tuah hi a ṭhulh lo. Amah lawngte cu ziang ruangah a tuah lo ṭheu timi kha tuihsun ni kan zohkhawm dingmi si. Minung tuahmi hmuahhmuah na hmu ṭheh ih an hnaṭuan vekin laksawng na pek. Curuangah nitin kan cangvaihnak mikip zumtu zum lotu ziang kan tuah, khuitawk ah kan thleng, ziang ti vekin caan kan hmang timi Pathian in in hmu thluh ih thluasuah tlak, malsawm tlak in ruat a si ahhin cun kan dil le ngen a ṭul lo. A thutiam vekin thluasuahnak in coter a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cule cang 26 le 27nak ah Jeremiah ih thlacamnak kha Pathian a run let. Pathian ih ṭongkam hitawk kan hmu. Keimah cu Bawipa ka si. Cutikah Bawipa in ka hnenah, keimah cu Bawipa ka si. Mi hmuahhmuah ih Pathian ka si. Ka hrangah zianghman a harmi a um lo. A hmaisa cun Jeremiah in, na hrangah a har tukmi zianghman a um lo a ti. Tuah cun Pathian in si, kei cu mi hmuahhmuah ih Pathian ka si a ti. Cumi ah ka hrangah a har tukmi, a harmi a um lo. Ka hrangah a harmi a um lo a ti. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah pek ciami kan sungzate hrangah thar in thluasuahnak pek hram seh. Amen. Hi Jeremiah ih thlacamnak hi a tlun le a hnuai kan zoh a si len, rei lo te hnu ih Babylon in Jerusalem siseh, Pathian minung pawl sal ih an hruai ding, cumi hlante ih Pathian hnen ih a thlacamnak le Pathian thawn an pawlkom awknak si. Himi ah Jeremiah hin Pathian a theihfengnak ihsin Pathian cu a nasa bik a si. Pathian sinak a phuang ih Pathian cu culawng hman si loin lei le van semsuahtu, sersiamtu a si. A hrangah thil zianghman a harsa tuk a um lo. A tuah thei thluh, a ti thei thluh tiin Pathian ih sunlawinak, ropitnak a phuang ih a hnuai lam a thlacamnak kan zoh peh vivo a si len, Pathian in a vorhlam ban thacak in Israel mi pawl Egypt sal sung ihsi a hruaisuahnak pawl kha a run tarlang ih, asinain Pathian in a hruaimi a minung pawl khal cu a ram sung Kanaan khal a luhpi ih, a luhpi hnu khalah kan zoh vivo a si len, annih pawl cun Pathian daan an thlun lo ih, Pathian an dungtun san ih milem tla an bia ih, curuangah Bawipa Pathian in hihi rei lo te ah tiin siatsuah a si ding ih, Jerusalem khal hi cutiin kha mei in urkang thluh a si ding a timi le keimah ih kut sungah ziang hmuahhmuah hi a um a si, ti ih Pathian in a relnak a si. Ih mak em em cu cumi hlante ah ram leilung a leiter ta ih, cuih ram leilung a leitermi ah hin cun ca poimawh le thil poimawh pawl kha siat riai loin khum dingah a ret ta. Ruangah caan ih tinkim ah hin Pathian hin a thinhengnak ruangah a mi pawl in a thu an thlun lo ruangah maw, thil pakhatkhat siatnak a thlenter zik tik caan khalah khin a minung mi tangsun khi a rak nei ringring hitawkah Jeremiah hi kan hmu a si. Ruangah tuihsun ni ah thinlung ah Pathian in ziangkim a tuah thei maw? A si lo len Pathian hrangah thil harsa a um lo taktak maw timi thusuhnak hi kan nei ṭheu. Ziangahtile kan tonmi harsatnak phunphun ruangah cutin thusuhnak a suak ṭheu. I kan thupi kan luh hlanah Pathian hrangah thil harsa a um maw tiin kan sut asile, a um lo lawlaw ti kha fiang takin Ca Thianghlim sung ihsin tizual zo in kan zoh ta ding. Lei le van hman a cahnak in a sersiam ih, tuihsun ni tiang khal ih a sersiam lawng si hlah kho. Tuihsun ni tiang leilung tlun a dam a um hrih hi Pathian in tuihsun ni tiang siat lo ding ih a kilkhawi ruangah a si. A phunphun in environmental lam thupitertu thingphun ding kan von ti. A phunphun in kan cang a dik, amah lawngte cu a humhimtu taktak cu Pathian a si. Cumi cu tuah theitu Pathian a si, humhim theitu umsun khal Pathian a si. Kannih cun Pathian hnaṭuannak kha kan va bawm ve, a Pathian hnaṭuannak kan va tel ve men a si. Culin Abraham te nupa nunnak ah mak em em mei thil mak Pathian a tuah ih, an tar zo ih fa nei thei nawn lo an si nain Pathian ṭongkam vekin Isak an tar hnuah minung daan ih a cang thei nawn lo timi hnuah Pathian in fa a pe. Cu ihsin minung kan thinlung thu thawi pehpar aw khal in siangpahrang ih thinlung tiang khal hi Pathian in a uk in a control thluh. Cucu Faraoh ih thinlung a cang le a hakter, a cang le a nemternak khal in minung kan thinlung khal hi Pathian a control thluh ih, cucu Thufim bung 21 cang 1nak ah siangpahrang ih thinlung cu Bawipa ih kut sungah a um. Tiva luannak a thleng awk bangin amah ih duhduhnak ah Pathian in a mer a ti. Ruangah zumtu, zumlotu, pumpak cio kan nunnak khalah Bawipa Pathian cun thu a nei thluh. Pathian in a duh ahhin cun kan thinlung khal a her thei, mi se tak kha mi ṭha tak khalah in thleng thei, mi her tak kha mi nunnem zet khalah in thleng thei. Pathian in minung kan thinlung khal, zumtu, zumlotu khal a uk thluh. Pathian hrangah thil harsa a um lo. Cu ihsin kan zoh peh ding, Israel mipi ramcar ih a hruai sung thlai ka ruat rero ih minung a million, a nuaih tel kha rawl an suang lo, lo an thlo lo. Asinain kum 40 sung tiang rori kha Pathian in manna in siseh, vanimsa in a cawm ih, Pathian a ti thei zozai zia hi ka ruat ih, cumi pawl tla cu tuihsun ni ahhin kan Pathian a si ti hi kan thei nain harsatnak malte kan ton tikah kan thla hi a phang ol tuk nan ti ṭheu lo maw? Pathian hin a ti thei taktak si. Kha zat mipi kha nitin Pathian in a cawm ih an tlasam lo rengreng a si. Kan Pathian hin a ti thei a si. A hrangah thil harsa um lo. Ih cu ihsin Egypt ihsi an suah zawng khalah khan an hmaiah khamtu tipi sen a rak um ih Jordan tivapi khal kha rak um ih minung daan thacahnak in tanrual a si lo nain Pathian in a sialsak thotho ih leiro vekin tipi phar vekin a tunsak thotho. Pathian hrangah thil harsa um lo. Kan zoh peh hrih ding. Elijah cawmtu khalah a duh le tlang-ak tla hmang men. Peter ih nunnak ṭhangharhtu ah arkhuang vek tla hmang men. A duhduh a tlang le, a duhduh a cang le tipi tla kha, tlisia tla kha a hong thawh tik khalah a ṭongkam khat in a daiter men. Kan Pathian hrangah a harsa um lo. Elijah cawmtu ding khalah nuhmei kherkher tla kha a rak ruat ih kum 3 le a hrek sung rori kang lovin cat lovin Pathian a cawm. Daniel kiosa puk sung a thleng ko, sihmansehla mak zet mei in an ka an ang ih kiosa pawl in va keu an tum tikah an cip thei nawn lo. Pathian hrangah ahin cun a harsa lo rengreng, a ang zo hnu khal cip thei lo tiangin a va tuahsak thei thotho. Zianghman lo te men Joseph pawl, David pawl tukhalhnak dinhmun in mi ropi ah a suahtu hi Pathian a si. Bawipa Pathian in a duh a si ahhin cun na par le ka par ah hin a thil ti theinak hi kan thluak khuaruahnak hi a ban leng tiangin hna a ṭuan thei. Ka rel hrih ding, Daniel le a rualpi pawl rawhtitnak meisa sung khalah khan a cang dah lomi Pathian a tuah suak ih, a sungah Pathian in a umpi ih, meisa ihsin an suak ih, a rawhtu pawl, a thlaktu pawl cu an kang ut thluh nain annih cu meisa rim hman an nam lo a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A cahnak hi limit cinri a nei lo ih, Pathian in siseh, um seh a timi hi cu a um ih a cang. Kan Pathian hrangah thil harsa um lo. Mari nunnak tla kan zoh asile, ziangtin so maw a cang thei ding, fala thianghlim ka si, mipa zohman in in dai hrih lo a ti. A dinhmun a thei. Asinain Thlarau Thianghlim fa na pai ding a ti. A cang suak ngaingai. Ka rel duhmi cu tui ka run tarlanmi lo khal hi Bible tinkim hi kan zoh asile Pathian ih ca a zia, Pathian ih rinum zia le Pathian ih thil ti theinak in a khat e. Tui ka rel lomi khalah, na nun khalah, ka nunnak khalah hin Pathian ih thil ti thei zia le maksak zet ih mi a run suah ṭheu dan pawl hi teti khan ding tampi na nei ding. Kei tla hi ka ngah nasa, ka ngah nasa. Pathian ih mak zia, Pathian ih thil ti thei zia hi ka nunnak ah hin ka ruah ban lo pipi hin ka tong tam nasa. Na nei ve ding. Cutlukin Pathian cu a cak ih huham thil ti theinak khal a nei ih, asinain nitin kan nunnak ah mi tampi cun cui Pathian ih cahnak, thil ti theinak a huham hi kan theithiam lo kan ti ding maw? A si lo len kan hmuh ding zat kan hmu lo. Minung lamdan ah hin cun Pathian in ziangtinkim thil a ti thei ahcun ziangah so thusuhnak kan neih ṭheumi, ziang ruangah hi vek harsatnak phunphun ka parah a thlengter? A fa ka si ih amah ṭihzah tein ka nung ih a thu tein ke ka kar. Ziang ruangah so Pathian in hi vek harsatnak, hi vek tluan lonak pawl hi ka parah a thlenter? Thusuhnak kan nei ṭheu. Cu ihsin ziang ruangah so Pathian in hi tluk kan tuar zo, kan dam lonak a rei tuk zo, kan ṭhua kolh thluh thlang si khawh. Ziangah so Pathian hin ziangkim ti thei a si ahcun in run suah mei lo? Ziangah so Pathian a cangvaih mei lo? Sam cangantu pawl khal khin, "Maw Bawipa, ziangtik tiang so? How long? Ziangtik tiang so? Ziangtik tiang so?" an rak ti ve, an rak hrum ve ho khaw. Cu ihsin ziang ruangah so Pathian cu ziangkim ti thei a si, in duhdawttu a si, kan ṭhatnak ding ih ziangkim tawlreltu a si, kan hmai ih harsatnak le tuarnak le a siatnak rung thleng ding ih in khamsak lo? A kham thei si khawh, ziang ruangah so in khamsak lo? Thusuhnak kan nei ṭheu. Cu ihsin kan dam lonak ihsin, kan tlaksamnak ihsin, hnaṭuan hrangah kan ti, cumi hrangah thla kan cam rero, thla kan cam rero. Ziang ruangah so kan beisei vekin tuisun ni tiang a phi a sannak kan ngah lo? Thusuhnak kan nei ṭheu. Covid thu thawi pehpar aw khal hin Pathian cun himi hi a mitter thei, a hmetthat thei ti hi kan thei. A cahnak le a huham in. Asinain thla kan cam rero ih tuisun ni tiang Malaysia dinhmun khalah a karh deuhdeuh lai cu si. Ziang ruangah a si pei? Cuihsin kan Kawlram thu thawi pehpar aw ah kan Kawlram tla cu si. Tuikum sung boruak hi cu hripi thawn cu lawng hman si loin ralkap ṭha lo uknak thaw in buainak pisir a thuah rori thuah hnih an tong a si. Kawlram uknak dik lo thu thawi pehpar aw teh, hi ralkap pawl teh Pathian a siatsuah thei maw? Siatsuah thei e. Bible sungah Samaria kulh thu thawi pehpar aw ah phar pali pawl feh tla kha ral pawl ih hnathlam ahcun ralkap battalion ti ṭhup ṭho feh vekin Pathian in ṭihnak an thinlung a tuah thei Pathian duh cun tuisun ni tiang a tuah lo. Thla kan cam nasa, nunnak a liam nasa, thisen a luang nasa, ziang ruangah a si pei? Thu kan sut ṭheu. Pathian in a control, Pathian a uk thluh a sin, ziang ruangah so a ti lo? Kan nunnak ah kan UN thu thawi pehpar aw in Malaysia mi tam sawn tla cu, ziangah so kei bul tuisun ni tiang ka tan? Ka dung ih a ra pawl khal tuan thleng zo khi tawk kum 4 kum 5 an um, inn le lo thawn sinpi zo. Ziang ruangah so thla kan cam ve rero ih Pathian hmaiah sualnak kan tuah hran le kan thei fawn lo. Ziang ruangah so tuisun ni tiang kannih bul kan tan? Kan thinlung ah thusuhnak a phunphun hi kan nei. Cuih thusuhnak kan neihnak san cu kan Pathian cu Bible in sim vekin ziangkim tuah theitu a si. A hrangah minung a cang thei lo timi kha, a cang thei thluh timi kha Bible in simmi parah kan ṭhum awk ruangah a so le kan theihnak par ihsin cumi kha a si. Mithi Pathian tla cu sa thusuh ding a um lo. Zianghman tuah thei lo Pathian tla sa tui kan thusuhnak pawl kha thusuh ding a um lo. Kan Pathian cu a cak bik ih ziangkim ti thluhtu, ti thei thluhtu a si fawn. Ziang ruangah so a fale hi tawkah hi tlukin kan zonzai, kan tuar, kan cimit zik, kan cemral zik ruah ro ih Bawipa Pathian a cang lo ti kha thusuhnak kan neih ṭheumi a si. A phi hmuahhmuah hi kan sim thluh thei lo ding. Pathian lawngah um, amah lawngte cu tuisun ah himi thawi pehpar aw in Pathian hrangah thil harsa a um lo nain kan theih tengteng ṭulmi thuthum tuisun ni ah lo hlawm ka duh. A pakhatnak ah Pathian hrangah thil harsa a um lo nain Kan theih ding ka duhmi cu Pathian cun amai mizia le sinak kalin hna a ṭuan dah lo ih a ṭuan khal a ṭuan thei lo. Ka nolh sal ding. Pathian hrangah thil harsa a um lo nain Pathian hin a mizia le a sinak kalh hrimhrim in hna hi a ṭuan dah lo ih a ṭuan khal a ṭuan thei lo. Hitin von sim ka duh. Pathian cu ziangkim ti thei. Pathian hrangah zianghman thil harsa lo, thil harsa um lo a si. A dik, huham, cahnak le thil ti theinak ahcun, Pathian cu ziangkim ti thei, tuah thei lomi nei lo a si. Amah lawngte cu a sinak le a mizia dokalh hrimhrim in a cangvai dah lo ih a sinak le a mizia dokalh khalin hna a ṭuan thei lo. Tahṭhimnak ah, Pathian cu Pathian thianghlim a si, curuangah sual a tuah thei lo. Pathian sual a tuah thei lo lawlaw. Cucu a mizia le a sinak thawi kalh aw a si. Cuih si in ka von sim peh hrih duhmi cu Pathian cu Pathian dik le Pathian thianghlim a si ruangah thuphan tla a per thei lo. A sinak a si. Culin Pathian cu Pathian dik a si ruangah hramhram by force in mi duh lo cing kha va nor ih duh dingin va ti ciamcotu a si lo. Kan duhhrilnak parah Pathian cun thinsau tein hna a ṭuan ih in hngak ṭheu. Himi thawi pehpar aw in Matthai bung 13 cang 53 in 67 hi ka run siar ding ih a sau ciamco lo ih ṭha tein rak ngai uhla, Jesuh in ziang ruangah so a suahnak khua ah Nazareth ah thilmak a tuah duh lo? Cahnak a nei nawn lo maw? An khua va thlen ve te a tha cem thluh maw? Si lo, ziang ruangah? Matthai bung 13:53, Jesuh in hi tahṭhimnak pawl a sim ṭheh tikah cutawk ihsin a suak ih a khua ah a tlung, Nazareth ah. An sinakok ah thu a zirh hai ih a thu a theitu pawl cu an mang a bang ngaingai. Jesuh ih thu zirhmi theitu pawl kha an mang a bang hitawkah. Hi bangtuk fimnak hi khuitawk in so a lak? A fim hi an ti tuk. A ṭongkam siseh, a thusimmi pawl siseh, ziangtin so hi vek fimnak hi a neih thei? Khuitawk in so a sar? Khuitawk in so a hmuh? Tiah an sut aw pakhat le pakhat. Hi bangtuk mangbangza hi ziangtin so a tuah thei? Mangbangza a tuahmi pawl tla hi an khuaruah a har tuk. Lettama fapa a si lo maw kha? Lettama fapa a si lo maw? Mari kha a nu a si lo maw? James, Joseph, Simon le Judah kha a nau le an si lo maw? A far le tla hitawkah an um ṭheh a si lo maw? Khui in so hi bangtuk hi a lak? Tiah an ti. Cuticun a tawpnak te ah ziangtin si, Jesuh cu an hnong. Jesuh thusim an ngai, a thilmak tuahmi an hmu. An mang hi a bang tuk, a va mak lawmmam ve an ti. Asinain Jesuh Khrih a suahpi unau pawl, a nu, a pa pawl an von zoh tikah Jesuh Khrih thilmak tuahmi an hmu, an thei ko nain an nunnak hrangah an cohlang lo, an letkhan lo, an pom lo. Curuangah amah a zum lotu pawl hnenah hitawkah, amah a cohlang lotu pawl hnenah Jesuh in thilmak tuah theinak huham a nei lo a si lo nain a tuah duh lo. Will timi tuah duhnak kha a nei lo hitawkah hin. Cule Jesuh khal in in zum tengtengnak dingah tin by force a hmang lo lawlaw hitawkah hin. A hmutu pawl a suahnak khua khalah anmah ih duhhrilnak rori in an pom ih an cohlan ding kha a hngak. Ruangah Pathian hnaṭuan dan hi kan theihthiam ding a thupi zet in ka ruat. Rundamnak thu thawi pehpar aw khalah mi pakhat piangthar ding hin hramhram by force a hmang lo. By force a hmangtu cu Satan lawng a si. Pathian hrimhrim in by force a hmang lo. Mi pakhat hremhmun tla ding khalin zohman timi a nei lo. Mi pakhat vanram ih kai ding khalin a duh lo cing kha by force a hmang dah lo. Mi pakhat ih duhhrilnak, zalennak in pekmi ah Thlarau Thianghlim sawmnak a si in mi pakhat in amai lungtho te rori in amen ti lungkim tak hi a tinak kha a duh si. Tuiṭum vaccine vek hi si ko. Vaccine khal hi cozah in thu a than rero tuah ding ti ding nan by force a hmang lo so ko. Hiti va dawh lawk, va sun awk lawk a si lo. Fall in line a phunphun tuah ta a ṭul ih cumi caah khan himi hi ka lung a kim a si. Ziang si han a dawh ding timi tiang in sim thluh ih na lungkim maw in timi, aw ka lungkim timi lawng si in dawh. Khattawk kan va thlen hnuah ai Sinovac ka duh lo, ka lungkim lo ti si in dawh miah lo ding, ka kir sal ding. Cu vek si. Von rel duhmi cu ziang ha ti si len, rundamnak thu ah siseh, cu ihsi in piantharnak thu ah siseh, ziang thil khalah hin Pathian in hna a ṭuan zik tikah hin by force na duh lo cingcing kha a ti dah lo, ka duh lo cingcing a ti dah lo. In sawm i, in theihter i, in hmuhter i, cumi tlunah lungkim zet i, amen kan tinak tlunah hin Bawipa in a kutcak thil ti theinak hi langter ṭheu. Curuangah voi hnih khat cu Pathian in in bawm a duh zet ko nain kan tlun i Pathian kutcak a lang lonak san khi Pathian ah cahnak a um lo a si lo. Nain kan mai lam ihsin Pathian kan zum lonak ruangah. Hitawkah von sim ka duhmi cu, tuisun ni ah Pathian fale kan si ah maw, Khristian kan si ah maw, hitin ka von ti ke. A hmin in Khristian cu kan si thluh i, Pathian i kutcak ziangkim ti theitu Pathian kha kan nunnak i hna a ṭuan theinak dingah a thupi bikmi cu amah kha kan Bawipa le in rundamtu i kan cohlan ding kha thupi bik a si. Amah hman na zum lo ahcun, amah hman na duh lo ahcun, na parah cun thil ṭha tuah ding cu a ngah lo pi. Minung dan khalah maw, zo pawl hnenah thil ṭha na tuah tam ṭheu? Nangmah a lo duhdawttu le nangmah thawi pehzom awknak a neitu ho khaw. Nangmah thawi pehzom awknak a nei lotu lamzin kap i mi farah mi harsa hnenah voi hnih khat bawmnak donation cu na pe ko nain, zungzal deuh maw, tlaitluan deuh maw, ziangtik lai caan khal i na bawmnak, na ngaihsaknak na langtermi cu na nu le na pa maw, na rualpi ṭha maw, na kawhhranpi, nangmah thawi pehzom awknak neitu si. Curuangah na nunnak le ka nunnak ah ziangkim ti thei Pathian a sinak langter kan duh a si ahhin cun Khristian kan si men a tawk lo ho khaw. Caan sia caan netah kan um, zumnak sungah kan um taktak maw, Pathian thawn kan pehzom aw taktak maw ti hi a thar in member tin hin kan zoh awk a ṭul. Curuangah peknak ka pe ve sisi, ṭhenhra ṭhenkhat ka pe ve sisi, kawhhran committee ah ka tel ve sisi, home cell lam khalah a phusa bik, a cangvai bik ka sisi ti men a si lo. Thusuhnak cu Pathian na zum maw, Pathian na cohlang maw, Pathian kha na nunnak ah na amen maw, lal bawi si dingah na cohlang maw timi si. Nazareth khua ah khan Jesuh kha a thilmak tuahmi an hmu, an thei, thusuhnak a phunphun khal an tuah, asinain an pom lo si, amah kha an hnawl a si. Curuangah a thilmak tuah ding kha an hnawl ruangah Jesuh in a tuah lo. Na nunnak le ka nunnak khalah hin Bawipa ih cangvaihnak a langsuah theinak dingah hin cun a sungkua ah amah thawi pehzom awknak a hmaisa bik ah kan neih tengteng a ṭul. Pathian hi ziangkim ti thei a si ko nain a mizia le a sinak thawi kalh hrimhrim in hna a ṭuan dah lo ih hna khal a ṭuan thei lo. Aw, ti kha a pakhatnak ah von sim ka duh. A pahnihnak ah Pathian hrangah thil harsa a um lo nain fiangte kan theih ding ka duhmi cu nitin kan nunnak ah zumtu kan si khal len kan tuar le harnak kan ton in siang ti hi fiangte kan theih dingah von sim ka duh. Khristian nun timi hi hlawhtlinnak, tluannak le hmuingilnak lawnglawng a si lo. Mi hrekkhat cun Jesuh Khrih na zum a si ahhin cun na tluang ding, na hlawhtling ding tiin prosperity gospel, hlawhtlinnak thuthang ṭha ngai cu nuam lawlaw si. A tlangpi thun ziangtik lai caan khalah positive deuh hlir kha si. A ṭha ve ko ngai cu a nuam, asinain khami kha half truth a si, thudik hrek a si, thudik tluansuak a si lo. Hlawhtlinnak thuthang ṭha an ti. Thukam hlun kan von zoh ding. Thukam hlun ahcun a tlangpi thu in Pathian in thawsuahnak a ti tikah hin lenglam hmuh theih material blessing hi a hmang zet. Zohhman uhsi, Pathian ih minung miropi pawl Abraham, Isak, Jakob, Job, Siangpahrang David le Solomon, cu lo mi tampi khal an um ding. Von zoh awla annih pawl khi taksa dan rori khalah khinah Pathian in nasa zetin lei thluasuah malsawm in a vur si. Thluasuah a pe tam nasa, an lenzia, lak cu zat an nei, tuu cu zat an nei, sal cu zat an nei, ti vek khi si ringring. Ram an nei, milian nasa tak an si. Lei mit ih hmuh theih thluasuah in a vur nasa. Asinain thukham thar kan rung thlen tikah Pathian a ṭul a ti ahcun a rawngbawlnak ah a sunlawinak hrangah tuihsun ni khalah in vur thei ho kha aw. Cuti ti tikah in vur thei lo lawlaw na farah tai ṭen ding tinak si lo. A ṭul a si ahcun Bawipa in in vur thei thotho. Asinain a focus mi thukham thar ah cu a thleng a si. Efesa bung 1 cang 3 a si len Jesuh Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin thlarau lamah Khrih ah thluasuahnak in pe a ti. Thukham thar kan rung zoh a si len kan Bawipa Jesuh Khrih le thukham thar in a focus mi hi tui mit ih kan hmuh theimi inn ṭha, motor ṭha, sum le pai tampi neih, Leilung tlun ih mi ropi zet si hi in zirhmi a si lo lawlaw. Thukham thar ih in zirhmi sawn cu sunglam nun sawn ah milian kan si le thlarau lam sawn ih mi ropi kan si ih ziangvek harsatnak, ti duhdahnak, tuarnak lak khalah hnget zetin Pathian thangṭhat ringring thei Paul ih nun vek si, Habakuk ih nun vek si, ziangvek caan khalah i rundamtu Pathian ah ka lungawi ringring ding tiin minung mithmuh theih par ih ṭhum aw si loin nunnak petu Pathian rori parah ṭhum aw tahratin kan lungawinak bik khal Pathian ah thluasuah dang an kan ti khal le nun ih danglam cuang lo thluasuah tum bik Jesuh ka nei ti, Pathian ka nei ti lungawi thei thlarau lam ih lennak, thlarau lam ih malsawmnak kha thukham thar ih Pathian in in tiammi le a tumtahmi a si. Nitin Khrih bangnak hi kan ṭhan vivo ih Khrih vek kan si kha thukham thar ih a focus mi si. Von zoh hman uh, dungthluntu pawl tla hi 12 an si, Judah Iskariot cu kan theih vekin amah tein a awk that aw. Cu ihsin Johan cu tarkun tiangin Khrih hrangah tetti ṭha a si. Dungthluntu midang 10 pawl khi zoh ah an zatein an hmuhmi, an theihmi, an Bawipa ih hrangah an martar thluh, an martar thluh so khaw, an thi thluh so khaw, thih menmen an thi lo. Linglet zawng tla in an thi, an sun that, an taksa tla hriamhma thawn zoh hnik uh si, thluasuah khuitawk ah a si. Nan thlarau lamah cun kha pawl kha mi ropi maktarai an si. Cumi cu Pathian in thukham thar ih in hriltermi le in zawhtermi lamzin si. Amah kan Bawipa Jesuh Khrih rori hman zoh uh si. Calvary Cross parah minung lam hmuhnak cun mualpho zetin a thi. Asinain cuih lamzin kha a dung kan thlunnak dingah tuarnak le harsatnak kan tonmi hi a keneh kan thlun dingah in rak tantami si. Peter kuat khatnak bung 2 cang 25nak zoh hman uh si. Cubangtuk harsatnak tuar dingah Pathian ih kawhmi nan si. Harsatnak tong dingah Pathian ih kawhmi nan si. Cawimawinak lawnglawng a si lo. Mi lomnak lawnglawng a si lo. Dinhmun ṭha lawnglawng a si lo. Khrih bangtuk in Khrih keneh kan thlunnak ah har fualfo ṭap cing khal ih cross lamzin zawhnak, mah le mah ih duhnak khal tansan ih Pathian dungthlun hi curuangah a nuam hlir a si lo si. Curuangah kan tuar khal in siang, ziangkim a ti thei nain harsatnak sung ih kan feh hi Pathian in in siang. Ziangtin maw a sim peh? Ziangahtile Khrih amah rori in harsatnak nan hrang a tuar ih a keneh nan thlun theinak dingah zohṭhim ding a lo tanta a si. Ziang maw kan thlun ding zohṭhimnak cu harsatnak si. Ruangah Pathian hna kan ṭuannak khalah ngiaukiah ol tuk ti vek ngah lo. Min lom lo le vete beidong mek ti mek khal a ngah lo. In kotu Pathian a si, harsatnak cross lamzin zawh ve dingah in ko ih, e khai, Khrih ruangah phiar ka tong, Khrih ruangah relsiat ka tong, Khrih ruangah in hnong, e Khrih ruangah si hihi ti von theih feng cun Paul in ziangtin maw ti Filipi ah khan, e thawnginn sung ih in thlaknak hi Thuthang ṭha ruangah a si. Asinain a poi lo lawlaw, thawnginn sung ka thlak kha Khrih Thuthang ṭha karhzaiternak ah a cang riangri a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu kan nun dingmi a si. Khuitawk hmun khal, ziangvek caan khalah harsatnak hi Pathian in in hrilsakmi lamzin a si ve. Nomnak lawng a si lo. Nomnak taktak cu van sawn si. Hi le hin zumtu hi maw nuam tukin um ta sehla, a nuam nuam hmaisa in Pathian kan hlat ho kho. Kan hlat ho kho. Curuangah hi lei hin nuam tukin um sehla van tla kan ngai lo ding. Curuangah zo pawl ha amah ngaitu deuh ti sehla, leilung tlun ih harsatnak a tongtu pawl in Pathian ngai ding. Leilung tlun ih sinpi tuk, tluang tuk, thlacam khal ṭul lo ih ziang hmuahhmuah lei thei mei sinpi thluh pawl khan Pathian kha an ngai lem lo. Asinain, Bawipa, himi fate khalah hin kan lo ṭul a si ti. Minung lamdan ih ṭhumawknak pakhat hman kan nei lo ih harsatnak kan tonmi hin Bawipa Pathian ngai lo thei lo ah in tuah ih cuih nun cu Pathian ih lungawi zawng tak si. Ka feh peh ding aw, asile ziang ruangah Pathian in kan nunnak ah harsatnak, buainak kan ton in siang tampi rel ding a um ding, thuthumte, thuthumte khami sungah harsatnak le tuarnak sungih kan um Pathian in in siannak san thuthumte ka von tarlang ding. A pakhatnak ah kan mit vangtertu dingah, kan thlarau mit, kan thinlung mit vangtertu dingah kan pupa pawl in maithu thaw, maivoih thaw an ti ih, midang tlinlonak, fellonak, sambaunak, va zokzet, va relsiat, Va hmuh cu a ol zet nain, mai tlin lonak le sambaunak, aa ne ciat hmuh a har ngaingai, a har zet. Keimah khal ka si ve. Mipi khal nan si ve. Pulpit i ron din le thusim tla hi voi hnih khat kan ṭong sual cu. Mipi lam ihsin ol ai tein, ti ol zet. Nan hong ding ve ngaingai ta uhla ziang nan bang ve ding ti kha um ve cu. Rel duhmi cu ziang ha ti si len, mi pakhat i a sungphiatchiat a tuahmi parah, mi pakhat i a nundan parah, a cuti kha ti ti i relsiat cu a ol zet nain, kanmai tlin lonak le fel lonak hmuh hi a har tuk. Cui kan tlin lonak le fel lonak pawl kan hmuh theinak dingah hin harsatnak kan parah Bawipa'n a ron thlenter hi a siang. Cui harsatnak kan parah a ron thlen tikah, kei hi mi cak lo ka si zia ti kha kan von fiang. Na dam lo le dam i man khun zia na thei ding i, cu lawng hman si loin, ai ha, rak dam lo thei hi ka si nain maw na ti. Na dam ringring a si ah hin cun dam i man khun zia tla na thei lo ding. Dam hi a si dan keel ah na ruat men ding. Ai, mi cak lo ka si zia hi, ka ti thei, ka tuah thei ve hmang ka timi tla hi, tuah theimi zianghman ka rak neih ual lo. Na hngal ṭeiṭo, ka hngal ṭeiṭo a si le, a ze hngal tlak a si lo timi kha harsatnak le tuarnak sungah Pathian in in zirh ṭheu. Ziangtinkim ah cak zet le thil ti thei zet i kan ruah awk lai khalah, ai, Pathian hi kan ṭul bik a si, Pathian hi ka ṭul tuk aw ti kha in theihter ṭheu. Midang kan hrang i cu lawng hman si loin an thupit zia. Voi hnih kha cu mah lawng thupi bik, mah lawng si bik, mah lawng thiam bik i hmuh awk tla hi ol zet cu. Asinain harsatnak zianghman kan tuah thei lo caan ah, ayo, kan rawngbawlpi, ai, kan keh le vorh, kan member, midang hi ka hrangah an rak va sunglawi em, an rak va mankhung em ti kha in theihter a si. Nangmah tein ziangkim tuah thei aw, midang lo bawm khal ṭul lo ta sehla, midang i mankhunnak na kai ngah dah lo ding. Hna na ṭuan thei lo, bazar khal na kai thei lo, inn hnuai tak ngial khal na ṭum thei lo i, mi lo bawm cawp na ṭul ciah le a zaw. Keimah lawng in ka rak ti thei thluh hmang ka ti nain, ka keh le vorh i ka zumtupi, aw, ka u le nau pawl hi an rak va mankhung em. Cuvek kan theih theinak dingah hin kan mit in vangtertu dingah harsatnak hi Pathian in kan hmaiah a riat hrim ṭheu. In duhdawt lo ruangah a si lo. Pathian in harsatnak kha kan parah thleng lo khalin a tuah thei nain, cumi pawl kha ol ai tein kan zir mei lo. Harsatnak sung lawngah Pathian in in zir kan hmu fiang ṭheu. Cu lawng hman si loin kan nunnak ah duhdawttu khal fiang tein in theihter ve. Khalam cu ka rel tam lo ding. A hleice in harsatnak damlohnak sungah Pathian ziangtluk na hrangah a sunglawi ti hi Pathian lo theihter ding. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. I tuiṭum ah hla Pathian in in rak pe i, tufang ah hin, Rodi Lalnunchiar in, recording ah a timtuah rero i, a cang khatnak te hi ka ron lo hlawm ding i, kan himnak Jesuh ka ron sak hial ke a, ziang kha lo le ka thinlung te ah sah ding kha a rong lang i, kan himnak Jesuh, kan beunak Jesuh, thlisia tilet thawh caan ah kan rolnak na si. Harsatnak phun zakip kan tonmi pawl hin kan hrang i na sunlawi zia an langter sinsin. Harsatnak sungah ṭhen le rual khal i lo ngaihsak ban nawn lo tikah, zohman i lo bawm theih nawn lonak sin a thimmi thihnak horkuam sung na thlen tikah, na hrangah Pathian a sunlawi zia na lei mit i a hmuh ban lo khal le na thlarau mit in Pathian a hmu fiang sinsin ding a si. Curuangah na tonmi harsatnak buainak kha na hrangah siatnak a si lo. Pathian i sunlawi zia, Pathian i mankhung zia, Pathian na ṭul zia, na cak lo zia a si lo le midang khal an sunlawi zia na theih, ka theih theinak dingah, thlarau lamah kan mit a van sinsin theinak dingah Pathian in a siang a si ti kha harsatnak ziangkim a ti thei cing i kan tuarmi tlunah pakhatnak kan theih feng ding ka duh. A pahnihnak ah kan puar i kan hngal lonak dingah Pathian fa zumtu kan si hnu khalah hin hngal le puar porh awk hi a theih ringring. A ol ngaingai, hleice in kan hlawhtlin tikah, kan lar vivo tikah, kan neih nun vivo tikah, hnaṭuan ṭha kan ṭuan tikah, kan thlahlawh a ṭhat tikah, boss mithmai ṭha kan co tikah, dinhmun ṭha le sinak thupi kan ngah tikah, Kan hnen ih Pathian pehzom ih a phuan suak vivo tikah, rawngbawlnak ih Pathian in nasa sin ih in hman tikah, midang zohniam, midang hmuhsuam, zokzet le nautat hi mah le mah porh awk khaisan hi a ol ngaingai, a ol ngaingai. Cumi sungah rawngbawltu kan tel, member khal kan tel thluh ding. Minung lamdan ih kan hon tluan ih kan sinpi tikah hin vaivung awk mei hi a ol zet cu. Champion awkter mei kha ol zet cu ziang hmuahhmuah. Cumi tikah hin harsatnak hmang hin Pathian hin kan hngal lonak dingah hin hling kan nunnak ah a run thlen ṭheu si. Kha Pathian ih duhdawtnak hling a si. Bible ah kan hmu si. Pathian mi hman ropi bik ka von ti ke thukham thar ah Paul hi si. Paul ih a tlamtlin lonak von zoh rero au. Hmuh a har zet so khaw. Khrih hrangih a pumpek awk zia. Khrih hrangah thih dingah a man ringring. Feh hlah an ti khalle a feh thotho. Thukham thar ah hin champion ka timi rori si. Pathian rawngbawlnak hrangah lungtavin an deng, an vua, an thawi, beidong dah lo reng, dungkir dah lo. Pathian ram hrang hnaṭuannak ah. Cuvek na nahnak ah cu midang hnak khal in hleice takin Pathian hi a hnenah phuang suak aw cu. Vansawng thumnak tiang khalah Pathian a hruai so. Mi ropi ngaingai a si. Cupa ih nunnak ah a lenglam ah hin a tlin lonak von hmuh ding le von ther ding, rel ding khi a mal zet. Tu Peter, Paul tla cu mi ropi zet an si ko nain khatlam ah langsar zet in Pathian an phat. An tlin lonak rel ve. Paul tla hi cu von rel ding hi a mal zet si. A um lo tla cu si lo ding, cawi ah cun a um ve men ding. Hi zawng ah hin cun, hi zawng ah hin cun a hleice in, sual ka tuahmi hi keimah ih tuahmi si lo, ka sung ih ummi timi pawl sunglam tisa buainak ah hin cun a rak buai ve nasa men ding. Asinain sual a va tuah suak timi um lo. Khalam cu ka von tan ding. Paul hi mi ropi zet a si. Asinain a nunnak ah Pathian in hling a pe tlat mai si. Cu hling a peknak san kha fiangtein a thei, a tarlang. Ziangtin ha ti, Korin kuat hnihnak bung 12 cang 7 in cang 10nak ah, sihmansehla, khuaruahharza thil tampi ka hmuh ruangah ka puarthau lonak dingah ka taksa sungah hling i pek a ti. Curuangah mi hnak ih hleice in khuaruahharza thil tampi Pathian ih kutcak ka hmu ih, cumi ruangih ka hngal ih, ka tluang khawn ih, ka porh awk ih, Pathian hmin sunlawinak ka lak tahrat ih, cutivek ka um lonak dingah ka taksa hling i pek a ti. Pathian siannak in minung lam ruah dan ah hin cutluk lawmmam Pathian hrangah pumpe aw, Pathian phuansuahnak kha na thei lo, dam thei lo. Tuiṭum ah Mizoram evangelist kan ti ding maw, speaker pakhat a mualpho riai kha. Mithi a thi zo hnu kha thlacam in nunter an tum ih nungter thei si lo ih tu kha an buai nasa. Pathian in ka parih a phuansuah awknak mak tak ruangah ka hngal lonak dingah ṭongkam dangin zianghman ka si lo ti tangdorte ih um ring le ramri ka pah lonak dingah ka taksa parah hling i pe a si a ti. Paul pawl khal hi Pathian in an tuar a siang ho khaw. An tuar a siang a si. Cuih hling cu Satan palai bangin hna a ṭuan ih ka puarthau lonak dingah a ti sal. I vuaktu le i khawngtu a si. Satan palai timi ṭongfang a run hmang. Thil nuam lo zet dingmi a si. Kawl ralkap kut ih tluk luh vek deuh khi si ding ka ruat. CCTV um lonak cin ah duhtawk ih mi an velh le vuak le thong ding vek khi si ding ka ruat. Cu hnakin Satan ih kut cu a rapthlak sinsin. Curuangah Job pawl tla kha Satan ih dekcok dingah Pathian siannak kha Job pawl an rak tuar ho khaw. Paul khal a tong ho khaw. Tuisun ni ah curuangah nang le kei Pathian kan duhnak ruangah kan tluang ding, kan thih tiang ziangtin kim thluasuah malsawm kan dong ding, thlarau lamah Pathian ih thil ti theinak famkim kan co dah lo ding. Tuarnak hi kan hril lo nain kan nunnak ah Pathian in a thlenter a siang. Ka hngal lonak dingah Satan palai ah hmang tahratin i vuak ih i khawng a ti, har zet dingmi si. Asinain mak zet cu voi thum tiang Bawipa hnenah thla ka cam ih hi thil hi hlon hlo dingin ka dil. In lak hlohsak aw, a fiang si. Pathian in in hlon hlohsak thei, in lak hlohsak thei ti a thei. Asinain Pathian in a dilmi a hlon hlohsak lo. A dam lonak thawi pehpar aw in. Asinain Pathian a simmi cu cang 9nak ah Pathian in i run let ih ka zaangfahnak cu na hrangah a tawk a si, a ti. Ziang si umzia? Tui khati na thleng le tui na dinhmun khal kha Ka lo hmu, ka lo thei ih ka zaangfahnak sung um hokhaw na si a tinak si. Kan dam lo, damten kan um, asilole kan dam lonak sungah kan nung ṭenṭi, harsatnak cu kan nei cio ko, khimi tiang khal hi kan cahnak a si cuang lo. Tui na dinhmun na ding, khatiang na thleng khal kha, na tlun ih ka zaangfahnak hi ka rak lo kilkhawi, ka rak lo hruai rero hokhaw na si, a ti thotho Pathian in khatawkah. Cumi ciah ahcun Paul in theih fengmi a nei. Hramhram in Pathian himi a damnak ding hra a nor nawn lo. Nain hitin a run ti. Ziangahtile Pathian ṭongkam ah na ṭonṭaih caan hi ka cah bik caan a si. Curuangah Khrih cahnak le huham cu ka hnenah a ti. Khrih thil ti theinak le Khrih ih humhimnak a um theinak dingah ka ṭonṭaihnak khalah hin hmaihngal zetin ka lung a awi a si. Umzia sawn cu ka dam lo nain ka ṭawnṭai cing hin, ka ṭonṭaihnak ah hin Bawipa ih phuansuah awknak le a zaangfahnak a kiam cuang lo. Curuangah Pathian ka phatsan lo ih, Pathian ka hlat phah lo ih, ka phunzai cuang lo. Tui himi Bawipa in hruai cin ah hin ka amen a ti theinak a si. Harsatnak sungah Bawipa in a lo hruai cincin ah Bawipa ka hrangah thil na ti sual dah lo. I hruainak cincin hi ka hrangah amen a ti theitu pawl hi leilung tlunah nun hahdam bik le nun lian neitu an si. Ziangtluk khal in nei khal aw, ziangtluk khal in sinpi aw, minung lam dan ah Bawipa a lo hruainak cincin ah amen na ti thei lo a si ahhin cun na nun a hahdam dah lo ding. Paul hi harsatnak a tong ko, a dam lo, a natnak in a nen ko nain Bawipa ih zaangfahnak ka hnenah um, ka tlaksam ka cahnak ah hin Bawipa ih thil ti theinak hi tum sin a lang. Curuangah Pathian zaangfahnak ka comi hi a tawk, a ṭhum aw thei si. Cuticun Khrih ruangah ka ṭonṭaih tikah siseh, hmuhsuam nautatnak, mangbang vansannak, hremnak le harsatnak ah siseh, a tong nasa uh ko aw. Ka ṭonṭaih tikah a dam lo, hmuhsuam nautat. Nangmah lawng na tong lo, keimah lawng ka tong lo. Pathian minung pawl hi min an rak hmuhsuam ve ho ko. Mangbang vansannak, rilrawnnak, thih ziktenak, tipi thuanthum sung ih her ciamconak, zohman ih theihpi lo ih hrumnak, mangbang vansannak an tong thluh. Na tong hleice a si lo, ka tong hleice a si lo. Hremnak le harsatnak, himi tla hi cu kannih tla cu kan tong mal zet si, kan zumnak ruangah. Tong lo rori tla cu kan zaten kan si thluh ka ti lo, a tongtu tla an um ding. Asinain hremnak le hitawkah harnak ah siseh, lungkim zetin ka um thei zo a ti. Cumi cu ziang ha ti si len, Pathian siannak in ka parah hi vek hi a thleng a si. Pathian in in hmu, curuangah Bawipa in pahtlang seh in ti. Ih ka rak rel zo dah men ding nain malte ka von rel ding ih, Champhai ih upa No Kap Thang khi hrekkhat cun sungkhat naivaite ta kan si ding ih, Pa Kap in duhdawt zettu si, ka Bible tlawng kai ka mang ringring. Bible tlawng ka kai thawk theinak ding hrangah India tangka 1000 rori kha sumpai in rak bawm dah. Ka ruat rero ih tu hnuah hin khalai san kha a rei si khawh, 2004 kha si. 2004 ka ti, 2001 kha si. Khalai India 1000 cu, khai a, Pathian ram hrangah an pek awknak a vak ropi ve ka ti. Ka thinlung tein ka upat zet. Cutiin ka tlawngkainak ding hrangah sumpai in rak bawm. Ka von rel duhmi cu a fapa upa bik Chan Mawi si, amah in simmi si. Mizoram kan te le fa pawl cu kilkhawi in har ve cu a hong tleirawl pek a chan kha. Nu le pa hin sual ih zu le sa thawi va um thiam co an si lo. An duh vek cikci khan a chan kha a um thiam lo. An thanau pang ke maw, an beidong ke maw ka ti lai, Pa Kap ih voikhat in simmi kha tu tiang hi ka thinlung a um ringring. Sama, Champhai pastor ka ṭuan lai a si, a si ko. A chan khal an duhthusam vek ngai cun a um thei lo. Asinain kan hngal sual lonak dingah Pathian in hi hling vek in pekmi si ko. Ni ni khat khat ah cun Pathian in a thleng leh ko ding a ti. Cumi te kha tu hi kum ziat deng ha si thlang ding a rei thlang a si. Tuisun ni ah hin a si ngaingai. Pa Kap te pawl khi mi neinung Champhai an si. Kan miphun duhdawt em em si, kan thluah hna rei pam. Ih kawhhran thu khalah kan thluah hna, kawhhran thu lo, medical mercy thil dang thu khalah si. Kan Laimi a bommi le a tawlrelnak hi a mak lawlaw, a mak lawlaw si. Cumi lak ihsin minung lam dan ah sum le pai len sinpi, mi ṭihzah upatmi len si, harnak lem hi an nei lo ka ti men ding. Mah tawkin an nei ve ding nain mi thlirnak tlang a si cun. Asinain hong tleirawl pek ah a chan kha Nu le pa ih thu vek cekcin a um lo. Zu le sa vek ciamco kha tiva um cu si lo nain an beisei vek in a um ban deuh lo. Cutin rak ti, khua a rong rei, a rong rei tuah a chan cu ka theih sual le Canada sin ka thei. Innsang thawn tuah a felfai zetin um ih a fapa a khum tla kha excise maw si kha officer a ngah, ka von fiang ciah lo. Tiin mi pitling taktak an rong suak. Hling timi Pathian in voi hnih khat cu kumkhua ih um ding si loin kan ziaza le kan nuncan in remnak ding hrangah cuti vek kha kan parah caan rei lo te sung Pathian in umter a siang. Cuvek kan ton caan khalah thanau in beidong mei ding kan si lo ti kha Pathian siannak in kan hngal kan tluang khawn lonak ding a si. Pathian hin in ṭhum cingcing kan ṭul, in ṭhum cingcing kan ṭul. Aw, ziang ruangah harsatnak tuar in siang timi a pathumnak thawi pehpar aw in kan nun in fiahnak hrang a si. Himi hi tlawng kan kai tikah a fiang bik. Kan duh maw duh lo maw, kan thiam le thiam lo cu sami buai in midterm a um, first term, midterm a tlangpi thu in final a um. Zarhtin test tla an um. Tlawng pakhat hnu pakhat a bang aw lo. Cutawkah sami buai ong dingin zet a ngah lo. Thungai thlak ih zir, by heart, caciat, zoh, review leuhleuh a ṭul. Cuti ṭha te a timtuah awtu pawl kha sami buai an ong ih. Asinain tlawngkai ve si ca zoh paih lo, test a um ding ti khal ih kau paih lo pawl kha ziangtin maw sami buai an sung. An sun ahcun hmaikum ah kan dinhmun a bang aw nawn lo. Khai a sung pawl cu phun khat ah an tang. A ong pawl kha phun hnih ah, phun kua kan si len a ong pawl kha phun 10 ah, hai a sung pawl cu phun kua an tang. Cuvek cekci in Pathian in tuarnak le harsatnak pawl hi kan nunnak in fiahnak hrangah a si. Ziangtluk amah kan rinsan, thlarau lam dan ah ziangtluk kan pitling, a si lo len a ziangti vekin harsatnak sungah Pathian kan tlaihsan ti kan nun in fiahnak hrangah Pathian in a hmang ṭheu ve. Cui Pathian ih sami buai na ong a si len Pathian ih khaisannak khal a ṭul dan vekin na nunnak ah a thleng ve. Khuitawk kan hmu thei ti si len Piter kuat khatnak bung 1 cang 6 le cang 7nak ah harsatnak a phunphun nan tonmi ruangah a ti. A phunphun a ti ruangah kikhat lawng in a ra lo. Tam tak in a ra maw harsatnak hi ti a fiang. Caan tawite sung riahsia in um hman uhla lungawi in um thotho uh. Curuangah Pathian ih test sami buai timi kha tlaitluan a si lo kan theih dingah. Zarhkar khat a si thei, a thla tla si men thei, rei lo te sung tla, ni hnih khat tla si men thei, caan khat te sung tla si men thei. Cui sami buai kha caan tawite sung a si. A caan cekci a rel lo. Pakhat cio ih kan tonmi tla a bang lo. Hrekkhat cu hnaṭuannak ah tla si ding. Boss ṭha lo em em thla thum tiang kawk ringring ti vek. Hrekkhat hnaṭuannak ah keh le vor ih rualpi ngaih lo. Met ringring, leikhak ringring ti vek maw? A si lo le khawn phirsi ringring ti vek tla si thei. Sami buai kha a bang aw lo. Maw, hrekkhat cu mi relsiat. Zarhkar khat sung maw, thla khat sung maw, relsiat rero, mi relsiat ton ti vek. A phunphun a si ding. Nan a rei lo va ti ho kho. Sami buai kan tuah khal khi maw, ni khat, ni hnih, ni thum, zarhkar khat hrawng kan ṭheh. Cu vek deuh in kha. Hi Pathian ih in test sung hi a rei lo. Ni khat khat ahcun cumi kha kan ong maw, kan sung tiin Pathian in kha in laksak ṭheu. Lo len cumi kha kan ṭheh ṭheu. Hitin a ti, ziangahtile hi harsatnak nan tuarmi cun nan zumnak a ngaingai maw, ngaingai lo ti theihnak a si. A siat theimi sui hman meisa in hniksak a si ṭheu. Cubangtuk in sui hnak hi a sunglawi sawnmi nan zumnak a ti. Kan zumnak timi hi maw? Minung dan ah hin cun thil tahnak ah sui hi a sunglawi bik, a mankhung bikmi a si. Pathian hmuhnak ah cun kan zumnak hi sui hnakin a sunglawi sawnmi a si. Cun ṭongkam dangin kan rel a si le Pathian ih na zumnak timi hi Pathian hin leilung dan ih na neihsiahmi zate hnak a thupiter sawn. Kannih cun kan zumnak hnakin leilung tlun ih kan sinpi le sinpi lo, kan neihsiah pawl tla kan ret thupi sawn. Pathian cun sui a mankhung bik hnakin, na neihsiahmi zate hnakin ziangtluk a parah zumnak na nei, ruahsannak na nei timi a zoh thupi sawn. Harsatnak a tuarsuak theitu si dingah hniksak a ṭul ve a si si. Cule Jesuh Khrih a lang ni ah thangṭhatnak le sunlawihnak le upatnak nan ngah ding. Cui sami buai a ongtu pawl cu Pai hnen kan thlen tikah Pathian ih sunlawihnak, thangṭhatnak, upatnak, minung ih sunlawih upatnak si nawn loin sami buai in tuahtertu, leilung tlun kan khualtlawnnak ah Bawipa, cutivek conak, cutivek tuarnak, cutivek harsatnak pawl cu ka hmaiah a ra ih nangmah thawn kan pahtlang ti ih Bawipa ih hnen ih Bawipa ih sunlawihnak kan co tikah kan ṭong leh dingmi a si. Asilen Pathian in ziangkim a tuah thei ih cumi sungah a siannak in harsatnak kan tong si khawh. Ziangtin so kan um ding? Tawite in thuthum kan tuah tengteng dingmi run lo hlawm ka duh. A pakhatnak ah cui thuthum kan tuah dingmi ah kan ruahsannak kan hloh lo ding. Khuitawk ah kan hmu? Rom bung 12 cang 12nak ah nan beiseinak in nan lung lo awiter seh. Pathian hnenah na beiseinak kha na thlah lo ding. Beiseinak neih timi thupi tuk ho khaw. Tlawngkai khalah samibuai ka ong ding, BTh kan kai, buai ka la ding. Beiseinak cumi ruangah kan zuam a si. Curuangah Pathian in in hmu in thei tin ziangvek harsatnak na par thleng a si khal len Pathian ih na ruahsannak, na beiseinak kha thlah hlah. A pahnihnak ah harsatnak nan ton tikah thinsau in um uh. Patience. Cahnak hnakin voi tampi ahcun thinsaunak hi hlawhtlinnak le nehnak si ṭheu. Thinsaunak hngah thei. Teti ka lo khan ding himi ah malte in kan caan a sau phah thlang nain, ziang kha lo le ka din thei lonak kha a rei thlang em ih tuisun cu ka run duh am deuh, in rak theithiam ka vuh. Teti ka lo khan ding ih tuiṭum ih suzing ih ka va luh ih Pathian in run suahnak ah hin Pathian in in zirhmi pakhat lakah ka nunnak ih ka hmuh thinsaunak si. Ṭha in rak camsak ih in theih bang khan ka testimony episode tla ka rak thlah rero zo ih episode panganak ah khan zarhkar hnih inn ah ka tuamhlawm aw ih zarhkar khat kha COVID hlan si. COVID hnu ah in duhdawttu, in tuamhlawmtu in in timi khal ka ei thluh. Ṭha tein cuti cingin ka natnak kha a rauh vivo ih Sunday sun ah khan cun emergency rori in in phur sizung ka va thleng ih ka dinhmun kha ka oxygen le a rak niam tikah a har zet ih zun ka thawh thei nawn lo ih ka ke hi hitin kar khat hi ka kar thei nawn lo. Ruangah Sunday sun le Sunday zan cu a har lawlaw. Monday ni ihsin midang thaw in day care ah in ret, ICU ah si loin day care ah kei kha in ret ih Pathian zaangfahnak zarah thisen sang le zunthlum ti vek zianghman ka neih lo tikah khan kha ka oxygen pakhat piahtana bik kha si tikah kei kha day care ah in ret. Cui day care ka thlen tikah khan ihnak hi hitin keh le vor ah hin kan khat thluh si mei. Kan tam zet. A har pan kha toilet lungah na feh thei lo maw in ti in sim. Ziangahtile na tlu ding ti si. Cuvek ngaingai in ka mithmuh rori ah minung pasarih ka hmai ah an thi si. Ol lo nasa. Ka taksa ka thei, ke ka kar thei lo ruang khan kha ihkhun ah hin diaper in par ih diaper sirte ihsin kha ti khan kha, tu hi vek zitan bu a tumpi vek hi si. In tansak thok men nih khal an phit ta lu ve nasa, man ti cawk lo ta si ding. Kha mi ning zah le zah lo um lo. Ihkhun sir ah khan kha cang le tau tuk in maw ti khan si. Zun thawh kha si, tawk ih ret kha si, hla khal theih lo. In ra hlonsak ṭheu ih. Cumi dinhmun kha si. Pathian hnenah, Bawipa, ka pah tlang ding nangmah thawn. Himi hi ka pah tlang tengteng ding tiah ka luh hlan ihsin ka nupi hnen khal ih thazaang ka pek tami si. Sanun ka rak kir sal a beisei lo ti hi ka thei. A riahsia tuk ti ka thei. Motor sung ihsin ka rak kir tengteng ding Pathian zarah rak zoh aw maw, ka rak kir tengteng ding, ka pah tlang ding ka ti. Cule khawn sizung ka thlen tikah khan lamzin dang a um lo, ei in kha. Ka ei lo a si ah hin cun lamzin dang um lo. In pekmi pohpoh a thaw maw thaw lo, a thawtnak tla ka thei nawn lo. Zarhkar thumnak si thlang tikah ka ei thluh. Ka ka ah a lut carcar ih a suak pakhat hman um nawn lo, zun lawng a suak. Cucu a har lutuk, ni 10 sung a har a zia hi. Ziang thawi ta ṭhim ding khal ka rel thiam lo, a hleice in zan si. Zan hi nazi 8, 9 hong si cun har hi ka ti tuk ih Pathian hnenah hin Bawipa, thla von cam sau khal theih lo, thinlung ih Pathian biak kha si mei. Khupbil le a ziang khal kha theih lo. Bawipa, tuizan hi a har tuk, a dai thei tuk ih in pom awla in cawi awla nangmah thawn cu lo cun ka that thei lo ding ka ti. Cang le khawn cun Pathian hin in pom in cawi vek taktak tla hin ka thinlung hin ka khansa. Dunglam ih thla in rak camsaknak zarah tla si ding. Cutiin dailen le ka feh thei lo. Pacang pa rori ihkhun ih ek thlau le khawn kha pheh lo tein ka duh lo bikmi si. A cucu ka sir ka her ti pet pau tein, ngai rem lo tla si hnan kan voih thei timi tla hi maw Pathian thluasuah ho ko si. Ti pet pau tein ka her ka sir ti ni 10nak zinglam nazi 6 cun ka celh dawn lo. It khal ka it that thei lo ni 10nak zan. A har lawlaw von rel lan hi ka thiam lo. Ka thawthawt tawk la ka hnar in le ka ka le sisi. Tawklam le a suak nawn lo. Zun ka von thawh tum kha ka tawi la pawt. Tikah um lo ih in ra thleng voikhat. Ka von thawh tum sal kha a zun kha a pawt tum thotho ih ka thinlung ah cu lai hin ruahsannak pakhat a ra. Ni 10 na ngak thlang ih na pah tlang thei ko ding e timi hope timi le ruahsannak kha keimah a rung um. Cu si tikah nurse hnenah, "Toilet ka try pei maw?" ka ti. "Okay, you can try, but be careful," in ti. Ralring takin, "Be careful," in ti. "Siseh," ka ti. Ka oxygen ka von ret ih a hla nawn cu kan toilet hi hitawk ihsin aw, khi ah pop tiang hrawng khi si, a si. A hla nawn cu ka voikhat fehnak ding a si. Pathian cahnak zarah ka va lut ih malte ka dai leng thei. Ka ra kir sal. Ka va sal ih ka try nazi a khuai hrawngah piatnak ka tonmi cu ni 1 sung kha si tikah khan kha ka dai leng thei lo lala, a har ngaingai. Asinain Pathian zarah ka von hlawhtling thei. A voi thumnak cun punghman deuh in si. Cumi ah a hmaisa bik toilet ka vat cu ka zur thluh in ka thei aw tin hi. Ka kam tla hi, hi a dum thluh hi pawl hi. Ṭhate khan in ka kau thei lo nain, thei le thei lo in thlalang hmaiah ka ding ih Pathian hnenah, "Bawipa, na rinum zia hi. Nangmah thawn ka pah tlang ding ka ti, ka pah tlang hi aw," ka ti. Thlalang hmaiah Pathian kha keimah le keimah vek ka va bia. Ka von rel duhmi cekci cu ziang ha ti si len, ka hmai ka mithmui in thihsantu lak ih mi hrekkhat kha an ra thleng ih an cak lo ve tuk, keimah vek an si ko. Hngak thei lo in, thei le thei lo cingte in an hmanmawh ih toilet an va try ruangah an tlu ih, khami voikhat vong tlu oxygen thawi tha pek awk kha a cang nawn lo tuk rori si ko. Cule nurse nen um ringring lo, um lo caan an nei cu. Khai ni 10 tiang rori kha thinsaunak kha khuita kha ka ngah ding ka thei lo. Ziangtin so kha tiang kha ka tuar thei ding ka thei lo. Dunglam ihsi thla in rak camsaktu pawl in, thla in camsaknak kha Pathian in tuar theinak, ngah theinak, thinsaunak zawng in thaw in suah si ding tin ka ruat. Khami hngak thei lo in ni hnih ni thum hrawngah feh ve ciah seh ka tlu ding ih midang thuanthu vekin tuisun ni ah LCF ah in ka thuanthu kha capar ih ngan ding lawngah a tang ding. Rel duhmi cu hitawk ah harsatnak ton caan ah tuar theinak timi a thupi tuk a si. Hngak ṭenṭa aw, Pathian cuan aw, beisei ṭenṭa aw, a sung pe mei hlah. A khai Pathian in tlansan ding ti vekin ti hlah, hnget zetin thir tum vekin ti fetfet in Pathian na ruahsannak ret aw. A pathumnak ah cun ziang si, cat lo in thla cam uh. Pathian pehtlai ringring uh. Bawipa ih kutcak na duh vekin a lang hrih lo si khalin Pathian pehtlai ringring uh tite kha harsatnak kan ton tikah a pakhatnak ah ruahsannak kan hloh lo ding. Thinsau tein Pathian ih kutcak kan cuan kan thlir ding, kan hngak ṭenṭo ding ih thlacamnak kan neih peh ding. A netabiknak ah caan a sau phah thlang. A netabiknak hi a thupi bik sinsin si. Pathian in ziangkim a ti thei nain ṭha tein kan ngai ding. A netabiknak ah a zum ngamtu hnen lawngah a kutcak a langter. Mi hmuahhmuah hnenah dam lo hmuahhmuah Pathian a damter lo. Mi hmuahhmuah khal a bawm lo. Thleidan nei lovin Pathian in ni a suakter, ruah a surter, thli thiang, boruak thiang, tidai in pe asinain kan pumpak nunnak ih a cangvaihnak le a hnaṭuannak le thil ti theinak langter ding cun nangmah ih zumnak kha Pathian in a ret thupi tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih rawngbawlnak hi zoh aw, mi hmuahhmuah a damter lo ho kho. Mi tampi in an fuk an pan luih lo nain a damter lamlam lo. A damtermi pawl kha Baibal an hmin a tarlanmi pawl kha si. Zumnak, beiseinak, zumngamnak a hnenah neitu pawl kha ziangvek nat besia cang thei lo an si khal len Pathian kutcak an parah a langsuak ṭheu. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah a pathumnak ah hin cun harsatnak tlunah na tonmi tlun ih Pathian parih na ruahsannak le na beiseinak hi a thupi tuk ti kha von tarlan ka duh. Pathian fa mi piangthar khal si awla, ka thih tikah Pathian hnen ka thleng ding ti khal in fiang khal awla, nitin na nunnak le na tonmi ah Pathian zum ngam lo, Pathian ah beiseinak nei lo, ruahsannak khal nei lo, Bawipa khal hlam lo na si ah hin cun a lo bawm thei ko nain a lo bawm ding zat cu a lo bawm lo ding. Cucu Baibal ah kan hmu sisi. Mitui ka siarmi pehzom cia khan Matthai bung 13 cang 58nak ah Jesuh a suahnak khua Nazareth khua ih thilmak a tuah duh lonak kha zumnak an neih lo ruangah cutawk ah cun mangbangza tampi a tuah duh lo a ti. Nitin na nunnak ah Bawipa ih parih na zum ngamnak a tum paoh le na ṭhum awk ngam paoh le zumtu ciocio lak khalah Pathian ih kutcak na hmu tam tektek ding. Asinain Bawipa ah zumnak zianghman ruahsannak na ṭhum ngam lo a si len Pathian in nangmah ah a zohmi cu na cahnak a si lo, na fimnak a si lo, na zumnak a si. Mitu ah khan ka sim zo kha, sui hnakin a sunglawi sawnmi nan zumnak a ti kha. Kan nitin nunnak ah kan fimnak le kan thluak kha zoh thupi bikmi si lo. Ziangtluk Bawipa kan zum, Bawipa ih parah kan ṭhu maw timi kha Pathian a zoh ringringmi si. Mark bung 9, cang 14 in 29 kan zoh a si len, nauhak pate ramhuai polhmi kan hmu. Dungthluntu pawl in dawisuah an tum rero, an dawisuak thei lo. Cumi a damnak ah a pa ih zumnak kha a turu tuk lawmmam. Mark bung 9 cang 21, 27nak ah a pa in, "Ka fa hi a sentet lai ihsin a si zo hi," tiin a umnak a ti. Voi tampi ramhuai hin that dingin meisa lak le tidai sungah a paih ṭheu. A fapa ih chini le dinhmun a rel. A pa ih a ṭongmi hi ṭha tein ngai uhsi law, na tuah theimi a si ahcun in zaangfah awla in bawm hram aw. Pathian Jesuh a beisei si. Jesuh ih parih a zumnak si. Na tuah theimi a si ahcun zaangfah tein in bawm hram aw. Cule Jesuh in a lungawi tuk si ko ding ka ti. Cang 23nak ah a pa ih ṭongkam cu a run la. Khai nauhak pate khawsia ih polhmi a pa ih ṭongkam a run la ih cang 23nak ah Jesuh in, "Na tuah theimi a si ahcun," na ti, a si. Zumnak neitu hrangah cun ziang hmuahhmuah a cang thei a si, a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Zumnak nangmah ih nunnak ah, nitin na nunnak ah Pathian parah na nei a si ahhin cun a cang thei lo kan timi tlunah Bawipa ih kutcak a lang. Asinain nitin na nunnak ah Pathian par khalah na ṭhum aw ngam lo a si ahhin cun Bawipa Pathian ih cangvaihnak hmuh ding khal kha nang khal in na beisei vekin na parah thleng ve lo ding. Ka run siar peh ding. Cupa cun hmakhatte ah, "Ka zum a si," a ti. "Ka zum a si, ka zum kim lonak i bawm aw," tiah a ti. Jesuh cun misenpi in a kiangah an rak fuk vivo hmuh tikah ramhuai kha thu a pek ih, "Hnaset le ṭong thiam lo, thlarau siava, hi nauhak pa ih sung ihsin suak awla lut nawn hlah, tiah thu ka lo pek," tiah a ti. 26nak ah ramhuai cu a hrum ih nauhak pa kha dircai phah in a thluk ta ih a sung ihsin a suak. Nauhak pa cu mithi a bang ih mi tampi in a thi zo, tiah an ti. Asinain Jesuh in nauhak pa cu a kut in a vun dirh ih a hung nung, a ti. Hitawk ih kan Bawipa Jesuh Khrih ih thilmak a tuahnak ah hin kan zoh asile a pa ih zumnak hi a nasa tuk lawmmam. "Ka zum a si, ka zumnak a cak lomi i bawm aw," a ti. Copcil in Pathian kutcak a parah a lang a si. Lazaras nunter a si thu khalah Johan bung 11 cang 39, 40 karlak kan hmu ih tawite lawng ka run siar ding. Martha in hitin a ti, "Bawipa, a nam zo ding. Ziangahtile kan phumnak ni li a si zo," a ti. Asinain Jesuh in, "Na zum taktak a si ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding, tiah ka lo ti lo maw si?" Nitin kan nunnak ah Pathian parih ṭhum awk taktak, zumnak taktak a neitu pawl hin a taktak in Pathian ih thil ti theinak hi an hmu. Asinain zumtu ka si ti aw ve si, Pathian ih zum ngamnak khal nei lo, Pathian ih ṭhum aw dah lo pawl cun an hmu malso kho. Ti hi, himi ah piangthar cio cio kan bang aw nawn lo. Na zum ngam zat in Pathian sunlawinak na par a lang ve. Na zum ngam lo a si ah khan cun Pathian a tuah thei ko nain a tuah duh ve ce lo. Ziang ruangah maw? An zum lo ruangah. Aw. Suahlannak bung 14 cang 15 hi tuiṭum ka timtuah thar zetin ka thinlung a rung lang ih rak zoh ve uhla, nidang ah hin cun ka rak siar kan deuh mei ṭheu ih kan Bawipa Jesuh Khrih in Bible sungah hin nasa takin zumnak thu hi in sim ṭheu, thukham hlun thawi pehpar aw in zumnak, zumnak kan timi kha ziang vek ha ti hi a run tarlang. Hi Suahlannak bung 14 cang 15nak ah Israel mipi pawl kha Egypt an suahsan zo. Tuah tipi sen kap an va thleng thlang. Kannih cun an phunzai kha kan thei. Tlangti thu in an phunzai kha kan thei zet. Cule Moses in kianghrol a von thlir kha kan thei zet. Asinain cumi karlak te ah khan thu ummi a um. Pathian thu, Pathian tlun ih beiseinak le zumnak a si le cangvaihnak a thupit zia kha himi cang 15nak te hin a run tarlang. Ka run siar ding, Suahlannak 14 cang 15nak. Mipi an phun rero zo. Moses tlunah siseh, Pathian tlunah ziangso hitawkah thilak men ding an ti. Pathian in Moses hnenah a timi cu hitin, Bawipa in Moses hnenah, "Ziangah so ka hnenah na au rero?" Thlacam tla si men ding, Pathian a dawr rero tla si men ding. "Ziangah so ka hnenah na au rero?" ti. Pathian a thei. Zumnak timi cu ziang ha, hitawkah tuah ding a fial. Israel mi pawl kha hmailam ih nor dingin sim aw. Action. Khatawkah phun rero men hlah uh. Khatawkah ṭap rero men hlah uh. Khatawkah zai rero men hlah uh. Mosi, Israel mi pawl kha tui an umnak hmun ihsin karsuak seh, pok seh, feh seh. Pathian ṭuanvo si nawn lo ho kho aw. A zumtu ih ṭuanvo ho kho. Thla kan cam rero, Bawipa, cutin khatin kan ti, kanmah lam ih tuah dingmi kan tuah lo ṭheu. Curuangah Pathian kutcak a lang thei lo. Mipi pawl kha, Mosi, feh dingin thu pe aw, hmai nor hai seh, a ti. Mipi pawl, a pakhatnak ah Mosi hnenah tuah ding a fial ve. Na kianghrol khai aw, anih khal tifinriat tlunah na ban phar aw. Na kianghrol khai aw. Khatin au rero men hlah, na kianghrol kha la aw. Khai awla tipi tlunah na ban phar aw. Cule tidai cu a ṭhen aw ding ih Israel mi pawl cu leicar par in an fehlan thei ding a si. Action kan hmu si. Curuangah Pathian ka zum, Pathian ka thei kan ti rero mi khi thlacamnak ih thluntu dingmi cu tuahnak si, cangvaihnak si. Cam rero ih tuah dingmi Pathian in kihhmuh caan ah kan tuah lo si le ngah lo so kho. Hitawkah hin Pathian in mipi pawl hmai nor seh, nang khal um men hlah. Na kianghrol thlir awla na ban thlir thlang aw ti. An tuah tikah a tak rori in Pathian ih bawmnak kha thleng a si. Cun ka thu ka run khaikhawm ding tuisun ni ah Bible in in sim ih Pathian hrangah thil harsa a um lo. Pathian in ziangkim a ti thluh thei ti hi fiangtein kan thei thluh. Bible in in sim ruangah kan nitin nun khalah kan tong voi tampi, amah lawngte cu kan theih dingah Pathian hin a mizia le a sinak thawi a kal aw hrimhrim mi a tuah duh lo ih a tuah thei lo. Kan theih dingah pakhatnak ah. A pahnihnak ah Pathian hrangah thil harsa a um lo nain Pathian in tuarnak le harsatnak kan ton hi in siang, kan mit vangtertu dingah, kan hngal lonak dingah le kan nun in fiahnak hrangah a si. Kan siatnak ding hrangah a si lo. A netabiknak ah cun Pathian in ziangkim a tuah thei, a hrangah thil harsa um lo nain kan zum ngamnak parah hin a lenzia, a cahzia hi lanter a duh. Curuangah zumtu kan si hmanah Pathian ah beiseinak nei lo, zumnak nei lo kan si le a kutcak kan hmu mal ve. Mi ṭawnṭaite taksa dan ah kan si khal len Pathian ah hngetkhauh zetin zumnak kan nei ih, cuih zumnak timi cu a tak ih tuahsuahnak in kan langter a si ahhin cun copcil in a ṭul dan ih zirin Pathian ih cahnak, thil ti theinak kha kan hmu peh vivo ding a si. Curuangah tuisun ni ah hin Pathian ih cahnak hi cinri um lo si khal sehla, kanmah lam ih Pathian kan duhnak, kan hnauhhnamnak le kan beiseinak parah na nun le ka nun hi Pathian in kanmah hmang ih a cangvaihnak dingah hin a zoh thupi tuk ti kha a thar in kan theih dingah ka lo sawm duhmi sehla, Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak a thar in in peksak hram seh. Lungawi.